24本乗り場にはさくら554号新大阪駅短い8両編成でホームの中ほどに停車します。桜港をご利用のお客様は足元の緑色の表示桜と書かれました乗車位置でお待ちください。危ないですから先からは離れて足元の黄色い電気ブロックにも下がって列車をお待ちください。 Departing at 14:53, bound for Shin Osaka is arriving at track 24. Please stay behind the yellow line on the platform. This train has 8 cars. Car 8 is at the front of the train and Car 1 is at the rear. The green seats are in Car 6. Cars 1, 2, and 3 are for passengers without seat reservations. Smoking is not allowed on this train except in the designated smoking rooms located in car. 24本乗り場到着の列車は14時51分発です。桜554号新大阪駅です。自由席後寄りの1号車から3号車です。途中新神戸に停まります。車内は全席禁煙です。またまた座れるお客様は車内の喫煙テーブルをご利用ください。桜はドア閉まります。ご注意ください。